Hayi bo, ndiyalingwa. Zola kwedini, kwenzeka ntoni? Hayi bo tata, andingoZola mna. Awungozola? Ungubani? NdinguZoliswa. Uyabona ke lundixela yona, ngumhlola womhluzi wehlelo lesihlanu labahloli basemahlabathini. Zola, ukhula ungumntana orayithi kwedini, ukhula ungenje mani. Zoliswa. Anyway daddy nditshintshile wethu. Uyazi Zola nyana, ndilindele uba ngabana uzawubuya nomfazi. Wase wabuya ungumfazi. Kulo bubhanxa unxibileyo kwedini. Kulo bubhanxa. Hayi daddy, daddy hayi. So Zola. Point of correction, Zoliswa. Zoliswa ke, ubekwa yintoni apha endlini nam? Kaloku daddy bendizokuxelela uba yhu andiseshayi. Bendizokuxelela uba uBay uzothumela oomalume. Yhu ndizoba ngumakoti okotizayo kuloo Disemba sanqa. Yhu andisavuyi daddy. I wonder uphi uBusi azobona la manyala. Uzala umntana ajike abe sisitabane.